Soifua manuia nei first Freile Samoa lo mai o tala i o VAIFANUA ale Samoa Entertainment TV mai apia. O le tala tuli lol fam talanga fala waitele ma le fionga le pale mia. Sunga lauli al mali e topula te vau fosish me te amana ia mai alo ia ai langona ma manatu faali e tele. Whaatatau ilo na whaasala ai mo se taimile tu mau. O le nusi pepo le Samoa observa iana whaatalanuanga mtustala ai o whaatalanuanga ma minister Carpeneta. O lo ia whaamanatu mai ai, ele o aba e sea le whaasalanga le tu mau le Samoa Observer, le sao tonga o le au whaasalalau Samoa, ma le nusi pepa e lipo tia ai ma le sao mea moni e au noa ma se whaaitu au tala tu sia, ma le ato ato le ngā ruenga. Mo whaamamonga la tamai o ia ta ua o le leu sta ia le nusi pepa o le whaamai whaatu stala, e au fia i leo o atu le au whai ngā ruenga a le Observer ilo la tu whanua, o lo ono no fuai, ma vinga i leo e fia tala noa le pāle mia. Ai whātua se fulu minute, talu na ia tau nuu mai le walu vai aso o to e sea mo tonga fiti New Zealand. Ma leisi, o le whaasala lau se whanua office asili e to alua ma le sui pāle mia aile i tupu. Na wātu iai le whaamtalanga e whaatonu le pepa e whaasao aile se aile i amana ia. Le e se whaasaonga, o se whaato e senga e pei o na mnao aile Joa's Code of Ethics. O mai tawina fo ile pāsi e le pāle meno le Media Council Act lua o Sulima. Ma whaawai mai ei le Media Council ma le Media Code of Ethics le ana ta pena ma whaalau loa lua fe sulfitu le Code of Ethics e sanga langolango ai ngā ruenga whaatu stala i Samoa. Mo le saulo tonga o le au whaasalalau ma tau la mua ai le whaala poptonga tu stala Samoa le Joas. Wa oane fo itala i ate ai le toile langa ai o le Media Council o se tūlanga le leitele. Ai o lana te talo ia maua se ai o le whaasalanga mo se taimile tu mau e le mona o le Samoa Observer ai mo ofisa whaasalalau uma ia whaawau o na tu umawalunga ina le o nanga whaatu stala e pei o na mana o iaila na tusita iala e pei o na whaamanino mai e le fionga le pan mia la aulian mali toa. Te lima vai aso muta o na toe pulea e le Marriott International le whale talimalo o i Mulfanua a toe fo'i ane i le Mulfanua Beach Resort Samoa Limited le MBRS e ana ia le whaltali malo. Pe tai o le asu iei fo i male ingoa i le Samoa Beach Resort. A matatu i le asa mua ia anuali lua o nuono. O le asu inga o lo whaia ma le whaete tenga. Ia solonga le ngā ruenga maasani ai le au whai ngā ruenga ai o malo taunu. Le mana onga fo i le MBRS e tu mau umalava le au whai ngā ruenga. O lo whaaftai le sui pāle mia le whionga mulpola anarosa ale molio o le Marriott International mo le se fulu tau sanga o lana pūlenga le whaltali malo o whaatasi ai ma le VAIFANUA Beach Resort Samoa Limited. Ua whaamautino fo ele minister e mawhai le Sheraton Samoa Beach Resort i lalo lo na ingoa fau ma le pūlenga o na whaawau le whaafueina o le whaltali malo ai maise o le itu tau i tangata whainga ruenga ai o le whaatupuina o le tamau ainga ma le avea i peo le ingoa Samoa e tatai mai iai tangata siasi ma tangata whai pisinisi. O le sotanga o le malo, i le Sheraton Samoa Beach Resort i Mulfanua, talu o lo o share silia ai, le SNPF po le Samoa National Provident Fund. E lua wa lelo le amata i le fuaba a Samoa i le lumanai. O le wha moe o fola le taitai o le malo o le fionga le pāle mia. Se sunga i lau le mali e tōpula te vau. O le wha moe o fola le taitai o le malo o le fionga le pāle mia, sunga i lau le mali e toa. Ia ua umana whai le tautinonga le tunu o le atu e whai tato walele. O le taimi vole nau i New Zealand ia no ifo o maita ma whanau uma Samoa i sa kapeteni New Zealand. Ma tō whono i New Zealand. E ti laulala a la mapuni o Ryan le le atali i o e malto telo lau pailate. Lai whai ngaluanga uma all over the world. E tō whala ma e ti laulala le ia pailate le New Zealand. Ifo le matala noa. O fatu o tou ai vea valele o mai fautua mai po latu ina valele mai kako valele au ngi ko pong salma lo e faise ton ele la wai o lima uma le lato fautuanga e mala tar sanga i ko fo mai sa mo mai ko ave kako valele o mana lato mai li potitus tu sia o la pasia le minister male porta ale tato sa mo e weis e tapena tato valele e leila loifo le lua tatu vale e lua le wa matail tatu tapenanga
O le whamoemoe ia tatala le avanoa. A pia Auckland, Wellington, Christchurch. A pia Melbourne, Sydney, Brisbane. Ma le a pia Honolulu, LA. Tātou tāpenanga na le ufai. Le vau tō whaafonga, tu wawanga tā mai tangata o mana, malata I lima se lau le mo le shareholding le valele. Tau no mai nel tō tele tangata, ua fia a wai uma tangata le shareholding mo le tātou whamoemoe. Yes, le la wha solo le tāpenanga, ai tātou tele to e opo ngisa. O le whautuanga na mai ripailate nei le tu inga ma lele whetaui ma le taimiri nei, tau ngō fia na vai, tau ngō fia le ai pensini, ia malato o lato wai e whaafoea. Ia alto o tele nei tama whana o le tunu, ua tāpeu ma le lalulangi ato no o le intato valele. Ai ma whain tātou toi whaia, asa tātou e mele amatanga. Sau le pili, sau le losi, sau le toa, sau le manu Samoa. Valele umanan tātou ia vai temi, ana ua paula vaua, kako lau fuanga kai valele. Asa kaunga run wha pisinisi. Ua tō vale temiri nei. Ua tuasa o loko ale New Zealand, ma le Pasifika I kako kangaka. Before the end of next year, o le taket le na. Before the end of next year. Ia o tō whele leita tō vale le la po. A le whare rei kako kamalaiki fo le oi. Le malanga I tutuila. Ia, al whamoe le na, o le whamoe mana o mi aile le lango whatasi le tunu u le langi atoa. E sauno fo'i, e le toe o pongi sa mo le sa ilingo sa na valele. Ua whaongai le maloto mai o ana tama whanau. O ave valele whaavao malo le taiminei e fsoswani I le filiina o lana fuavaa. O le lolofi mai o tangata Samoa I tunu mamao e fia fsoswani I le whaatauwina o se valele lo tātua tunu. O se matatia o le a whaamawina ai le nofo ingalona lua le malo. O le whaatuatua I le atua Samoa o tasi po le fast. Ai o alo mawhanau o Samoa o tautua mamao mai. Peitai. O le sile vaenga fufuanga anua le mamao le malo matue whaalawa I tele mai. E le fiongan pālemia sunga le au le maari atua. I le abatu o le whaitalia o le tangata. I le a whai o ana si e ai whaatau. Tala le vanoa, o e fia shareholder leo o whaiatu. A mata I tau lima se lau TALA pe a whapeti fina ngaloai. Au tā pena. O sau mama ripoti tolu whārima mātou whono na whai I New Zealand. Ma la tau o yelta le tō mai whapitoa sa I road company I valele no I fo lai sene, lai whelelei New Zealand. E o mai e fsoaswani I le whatarele noanga po whene pitu sirin le whai. O le whavalele a Samoa o se wholfulanga al pānmia e o atu I le whai unga o le tausanga fōu ua tino mai. E nisi o talau ato ai nel se lau whaasul tausanga talo na whaavai le a onga whaafoma el malo fiti ma whaamanatu e fōi I Samoa I le asolua se fulo Novema. O le fionga sui pālemia muli pola ana lo sa ale mulio o le ana sauno e pāti patia le aso whaamanatu e ala le sauninga whaapitoa. E aloa ia I le tele o fōma I Samoa na o tauina mai a onga whaafoma I a fiti I tausanga walu. Ma ia whaeilo ai le fufuanga alu mamau le malo ina ia lava fōma ai tausima ai tangata whaapitoa e ta penawa I la au motonga fiti ma so se tu ma vaenga uma o le soifua malo loina. O le whaamomua le malo e pe o na ia sauno ia se itia le soifua ma leo le malo loina. O na tangata uma I so se vaenga e ala I le fausia o fale mai fōi nisi o fio anga ina ia mwhai o na mau le fisosa ni mua pe amna o mia. I tele tapinanga al tatou malo e pe o na ia sauno ina ia le leifa le maa I lava whala au ma waila au motonga fitinga lava lau whainga luenga fia e tautua Samoa I so se vaenga whaal soifua malo loina. Lau Samoa Entertainment TV ma na tala I o VAIFANUA mai Samoa manuia taul mangole ne yaso.